A dua noda masu. Sa dua bau ga na ka keimami vakasaqara na Kalou. Rogo tiko kina na nomuni kaci ena veitabatamata, ena veitabagauna. Na kaci ni nomuni kauta mai vei keimami na nomuni veivakabulai. Sa i koya na bula dina keimami vakasaqara, na bula ni kauta mai vei keimami na Kalou. Ni vosa e Suva, ni vosa vei keimami, ni vosa vei ira na luvemuni edaidai. Me rogoca na lomamuni. Kaya o Paula, na loma ni Kalou e vinaka, loma ni Kalou e yaga, loma ni Kalou e dodonu sara. Na yaca i Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Ena gauna ni tiko vakabobula mai Papiloni, eda rogoca na kena italanoa, ra lagata tale tu ga na matasere. Na nona raivotu na qase oqo, na nona tovolea me tukuna tiko vei ira na dina ni tukutuku mai lomalagi. Na dina ni tukutuku ni nona loloma na Kalou. Na itukutuku ni veivakabulai. E rawai na lomadra. E dua na wase levu vei ira na Isireli, ka ra sa nanuma me ra digitaka me ra sa lesu, ia me ra sa lesu ga vua na Kalou. Dua na kena iwase e tukuni ni vakavuralua tiko vei ira na itukutuku, ni sa tukuni tiko vaqo vei ira me ra na tu vakarau ga me ra ciqoma na lewa ni matanitu era sa mai tiko vakabobula kina ena ligadra na kedra meca. Vakavuralua vei ira era sega ni taleitaka tiko na itukutuku oya. Sa mosi ka tagi tiko na yalodra vua na Kalou ena vanua era sa mai tiko vakabobula kina. Au kalougata ni bau dua na gauna au lai butuka tu na buca ya. Era tukuna oqo na buca era dau toka voli kina na Isireli na bati ni uciwai ko Kipoki, na sema ni uciwai na Euferetisi. Me vaka rogoci na kena lesoni, era dau tagica tiko na nodra Kalou, era tagica tiko na nona veivakabulai. Kemuni saka na veiwekani na ivavakoso, this is the beginning of Judaism. This is the beginning of the religion of Judaism. Na vanua e tekivutaki mai kina ka sucu mai kina na vakasama ni vakabauta vakaJiu, ka okati mai ko Isikeli to be the father of Judaism. Kena yaco me basika na vakabauta vakaJiu. Kemuni saka na veiwekani, e dua na ka talei ni ra dikeva na dau ni Vola Tabu ni bera ni sucu na Karisito, e a tiko kina e tolu na qele, the three soils of Christianity, me vakarautaki kina na vakaleleci vakavinaka ni sucu i Karisito, me kauta mai na veivakabulai vei keda. Ka dua vei ira oqo, the Jewish faith, the monotheism. Ena mataka edaidai au nanuma meu toka saka ga ena vakasama ni uciwai ko Kipa, na vanua ka yaco kina na kaci ni Kalou, ka ra toka kina na Isireli, ka matata vei keda ni dau buli na kena sere. Na kena sere ni lotu, so na sere dau laga tu, by the rivers of Babylon. Ira mada ga na gone era sa kila na sere qo. Na gone, laveta mada ligamu ke vo kila na sere qo. Emeni. Na noda iVola Tabu na Same 137, e koto kina na Same qo. Ni cavuti tiko na dina qo mai na uciwai mai Papiloni, era tiko sobu, eda tagi ka nanumi Saioni. Era sa vakila na vanua ya na mosi, ka sa tagi na yalodra. E dua na ka era mosita vakalevu, ni sa rusa na vale ni Kalou. Sa rusa na vale ni soro. Era sa mosita vakalevu. Ena ikarua, sa mosi vei ira na nodra sa tiko vakayawa ka tiko vulagi ena vanua era sa mai tiko vakabobula kina. Na kena ikatolu, era sa sega ni vakadeitaka rawa tiko e lomadra na nodra masu tiko ena veigauna, se rogoci tiko na nodra masu se sega. Ni ra vakabauta na vale ni soro ga ya mai Saioni, na koro ka tara tu kina ko Jerusalemi, ka tiko kina na vale ni Kalou, era vakabauta oya ga na tikina dau waraki ira kina na Kalou me dau rogoca na nodra vosa. Na vanua era na nanuma kina na talei ni nona veivakauti cake na Kalou ena delana mai Saioni, ra raica vata na vanua lolovira ni bula era sa mai tiko kina. Vaka sa tiko ena mataka edaidai, ena bati ni uciwai oqo, e volai vakawalu ena ivola nei Isikeli na uciwai ko Kiponi. Kena imatai, rogo vei keda na imatai ni wase na tikina e 3, na wase e 3 na tikina e 15, wase e 3 tikina e 25. Na kena iotioti, ko na karua ni lesoni ka wili saka tiko vei keda ena mataka edaidai, 43, na tikina e 3. Vica saka na vakasama leleka au vinakata meu vakatura vei keda ena mataka edaidai. Matai, na tagici ni veivakabulai. E sema na vakasama ni nodra tagi ki na uciwai oqo ko Kipa ena gauna e yaco kina vei Isikeli na kaci ena raivotu me sa yaco yani kina. Isikeli e sega ni tukuna ni ra a tagi tiko. Vakaoka saka tiko na mataka edaidai, daunisame, Same 137. E tukuna tiko na nodra dau tagi, dau nanumi Saioni, dau nanuma na koro ni Kalou. Mo ni sa na veiwekani ena mataka edaidai, au nanuma meu kauta mai vei keda na rarama ni raivotu nei Isikeli kei na kaci oya au via kaya saka tiko edaidai, ni lotu vinaka, a genuine church is a vision church, and the church always hears the call to salvation. Levu na rere ni lotu eda sa susuga edaidai. Levu na rere ni lotu era sa via vakacabea edaidai. Au vinakata meu tataunaka e Suva nikua vei keda na vakarogo tiko mai, ni lotu vinaka, sega wale ga ni vision tatadra tiko, because without vision, church dies. Sega wale ga ni tatadra tiko, e rogoca tiko na kaci ni veivakabulai. Kevaka e dua na kaci e rogo levu tiko ena gauna edaidai, ena vakataotioti ni gauna oqo, ka koto kina na nona itavi na lotu me qarava, na kaci ni veivakabulai. Tolu na ka e dau tara na vanua se tara na bula, sa dau tagi kina ka gadreva na cakacaka ni Kalou oqo na veivakabulai. Matai, ni ra sa bobula, era gadreva na nona veisereki na Kalou. Era sa vakila ni ra sa bobula. Levu na ka eda sa bobula tiko kina ena gauna edaidai. Levu na sala ni veivakabobulataki sa tu ena gauna edaidai. Kena rua, ni ra sa vakila na nodra malumalumu, era sa gadreva e dua na kaukauwa vou me tosoi ira ki liu, me ra tomana na itavi. Na kena ikatolu, ni ra sa vakila ni ra sa tauvimate ka tawa savasava, era sa gadreva cakacaka ni veivakabulai. Sa levu na ka e vauca na noda ilakolako. Eda kalougata beka na tiko e valenilotu edaidai. Ia meda kila, eso era kalouca era tiko mai tuba. So era veitutu ni gaunisala. Dua ni vakasala ni soqosoqo na Turaga, au sa tukuna sa veisau mada na noda ituvatuva. Da lako mada yani da lai veiqaravi vei tuba, vei ira na tiko leqa. Da lako yani na veitutu ni gaunisala. Ira era gadreva dina na cakacaka ni veivakabulai. Sa levu na bobula tara na noda ilakolako. Dou soqo tiko vakavuvale, dua na yakavi sa ia mai na vugoqu. Momo, o kuvai. Kila na ka bou? Io. Oti na neitou lotu, sa mai Facebook tiko ya. Io. Qai kina tale ga sa 5 na kaloko na matailalai. Oi, vinaka vakalevu. Na nodra tiko voleka ena uciwai ko Kipa, era sa tagica na veivakabulai ni Kalou. Era sa gadreva na veivakaukauwataki ni Kalou. Baleta ni matai sara ga ni balebale ni vosa oqo, God strengthens. Era sa sega wale ga ni vakila na malumalumu. Era sa bobula sara tiko ga ka vu mai na nodra vakatara me ra vakadukadukalitaka na valenisoro. Era sa vakadukadukalitaki ira ena mata ni Kalou. Mo ni saka na veiwekani, kevaka e dua na tagi levu duadua e rogo levu ka rogo vua na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo, ena gauna oqo, ya na kaci ga ni veivakabulai, veivakasavasavataki, na veisereki kei na vakalesui lesu na kaukauwa me tomani na itavi. Mataka saka edaidai, au nanuma meu mai vakavinavinakataki Suva. Au sa vakadewataka wavoki tiko na noqu vakavinavinaka ni da mai qarava rawa na veivakalotutaki vula dua. Voleka na iotioti ni macawa, me sa gole mai, sa gole mai vei au e dua vei iratou na mataveitokani. Tou na talatala, keitou nanuma me sa vagolei mada yani na veisureti oqo kei na veisoqosoqo lotu vaKarisito, tukuna why not? Na talei ni kena irairai, na veiwekani, keimami tu vata kei ira na veisoqosoqo lotu, na itabagone, na cakacaka levu e cakava na Kalou, cakacaka na veivakabulai, na cakacaka ni veisereki, cakacaka na nodra tu cake na noda ivavakoso. Era gadreva na bula era soli ira vua na Kalou. Mo ni sa na lewe ni vavakoso ena Centenary, oya na cakacaka era ni qarava tu ga e dua e lomana tiko na nona Kalou. Na cakacaka ni loloma, a sega ni da mai tiko ga vakadua, eda lako yani ki tuba me da lai qarava ena vukuna na Kalou ena gauna bolebole eda donumaka, na cakacaka ni veivakabulai. Nanuma na talanoa ni kai Samaria dauloloma, ni sa oti sa taro na Turaga, o cei sa wekana oqo? O koya ga sa lomana. Au sa nanuma saka tiko me Noveba me dua tale na noda veivakalotutaki. Sa sarava tiko na cakacaka ni veivakabulai. A dua na ka na kena talei tiko noqu sarava na cakacaka ni Kalou ena gauna oqo. A sega wale ga na loma ni lotu Wesele, veisoqosoqo lotu vaKarisito. Era mai tiko ena vatavata ni veivakalotutaki vula dua e Suva. Era sa rawata na inaki ni Kalou oqo. Da sega beka ni ra raica ni ra tagi. Ia e vusolo tu e lomadra na veika tara na nodra bula. Sa yaco vei ira na gauna ni Kalou, loma ni macawa va, loma ni vula dua. Eda vakavinavinaka ni a tu cake ko Suva, ni rogoca, raica na tatadra na raivotu oqo kei na kaci ni veivakabulai, me ra vakabulai na noda ivavakoso, na wekada era vesuki tu na nodra ilakolako. Kena ikarua ni ka au nanuma me noda ena mataka edaidai, na veivakadeitaki ni lewa dodonu kei na vakacegu kei na bula ena keda maliwa. Isikeli na wase 43 na tikina e 3, vaka saka oqo na iVola Tabu. Ia me tautauvata na raivotu kau a raica. Ia me tautauvata kei na raivotu kau a raica me vakarusa na koro. Ia na raivotu oqo sa tautauvata na raivotu a raica me na uciwai ko Kipa, kau sa cuva vakatoboicu. Qai tukuna na tikina e 7, ko iko na luve ni tamata, oqo na tikina ni noqu itikotiko ki na tutu ni qeteqete ni yavaqu, kau na tiko kina ena kedra maliwa na Isireli, ka sega ni mudu, era na sega ni vakacacana tale na Isireli na yacaqu tabu, era na sega ni goleva tale na nodra ka vakasisila me ra qarava tale na kalou tani. Na ka au vinakata meu vakamasuti keda kina edaidai, sa na loma ni macawa saka mai oqo, na qai rau saka kina na nodra vuli na itabagone. Noda rawa ni susudraki donu meda solia na lotu oqo. Na lotu vinaka me lotu savasava, me lotu e vakaio kina na Kalou ena nodra dela ni gauna, me ra vakila ni sa tiko ena kedra maliwa na Kalou. Au tiko voli nodra rally na siga Vakaraubuka, tabacakacaka o Suva. Na valenilotu mai Sikemi sa sega ni rauti ira na itabagone. Era sa sinai ena loma ni vale, era sa sinai e tuba, era sa sinai tale ga ena holo i ra. A dua na ka noqu marau. Au sa vakanuinui ni oqo e dua na ka meda duavata kina. Eda sa veivakaliutaki tiko ena lotu edaidai. Da rawa ni susuga na lotu oqo me lotu vinaka, lotu savasava, ka solia vei ira na luveda me kalougata kina nodra veisiga ni mataka, me yaco kina me vosa na Kalou, me tukuna na ka e cavuta na vosa vei Isikeli. O iko na luve ni tamata, raica na tikina oqo na noqu itikotiko. Era sega tale ni vakacacana na yacaqu tabu. Era na maroroya ena kena savasava. Era na qaravi au, ra kunea na kena vinaka ena veisiga ni mataka. Au sa vakanuinui saka tiko vei keda ena mataka edaidai, na noda gumatua ni qarava tiko vakavinaka na cakacaka ni veisusu vinaka vakayalo vei ira na luveda na nodra ilakolako. Me kakua ni yaco na gauna eda sa lai toka mai Lovonilase, sa dai toka mai na noda ibulubulu, era na qai kaya tiko mai, so na qase e veilecayaki na qase ira tu qo. Era sega soti ga ni a lotu vinaka. Au sa vakanuinui saka tiko ena gauna bolebole eda donumaka ni vakarau meda na solia na baton qo, na lotu qo. Au sa vakanuinui ni cabera me dua na lotu vinaka eda na solia vei ira era marautaka ni ra taura. Vaka na kena irairai, Sa vakacora tiko na Yalo Tabu ena loma ni gauna ni veivakalotutaki, me ra sa vagolei ena loma ni macawa ka tu mai na nodra vuli, rawa ni ra maroroya kina vakavinaka na cakacaka ni lotu oqo ena veisiga ni mataka. Au vakasamataka saka tiko, au tukuna tiko vei iratou na noqu itokani, oqo na siga Vakaraubuka. O keimami liu na gauna oqo, warai. E sinai na loma ni tauni oqo. Caqe sobu, caqe cake. Sinai na veivale danisi. Ko ira na vale danisi liu na balia, na cava voki. Ni sa raica na kena irairai na gauna oqo, a dua na ka dina kena talevi au. Au sa vakanuinui vei keda saka na ivavakoso. Au nanuma na nodra tauri keimami tiko na qasenivuli talatala Siga Drodro ena dua na neimami vuli vakaitalatala. Era dabe toka, sa taura toka na kumidra, toka nawanawa tiko na matadra. Tauri kemudou na qase, dou yalovinaka. Dou lai maroroya vinaka na lotu. Dou lai vakadewataka tale ga vakavinaka na lotu oqo. Bera ni lotu, bale ni lotu era maroroya na qase, vakacaba ira kina na veigauna vinaka. Me nodra tale ga, nodra tale ga na luveda era na muri mai. Me kakua ni qo e lai rai mai vei na noqu ibulubulu, sa tukuni tiko, au sa tukuni tiko vei iratou mai na koro, o yau meu lai bulu vei na kequ tiki ni qele mai delana. Baleta meu rai tiko mai, meu raica na lotu ni caka tiko. Me kakua ni qai rai mai, au sa raica na lotu ni sa mareva na lotu. Au qai siro mai vaqara, sa meu raica nova na archives. Mai cava tiko na neimami bose vula vou na vula sa oti, sa tukuna tiko e dua na ivavakoso ka lesu mai sara na yabaki va. Ni raica tiko na irairai ni lotu kei na kena lutu tiko, na viavia 20, 35, sa na lala na lotu oqo. Au sa vakanuinui saka tiko edaidai. Da veisusu vakavinaka na loma ni lotu oqo. Me na yaco me ra rogoca na vosa ni Kalou oqo. Ni na domona dina na draki nodra qarava tiko na lotu. Me lotu savasava. Ra sega ni goleva tale na veika vakasisila ni veigauna sa oti. Era na kunea ga na vinaka kei na veivakalougatataki ni Kalou ena nodra veisiga ni mataka. Au a nakita meu yadrava toka na matadrau na itubutubu niu sa cavuta tiko vei rau na vosa ni yalayala. Gauna oqo Lekini Rokasuvu, noqu gone vuli ga mai QVS. Au a cakava tale ga na nodrau vakamau. Au sa tataunaka tiko vei rau, drau rogoca na iotioti ni veitaunaki oqo, na gone oqo me dau lotu. Me dau vuli ena wilivola ni Siga Tabu. Na gauna ni Siga Tabu ni gone, dua na ka na kedra sinai na gone. Sa yaco mai oqo, o ira macala e vaka sara bau kena gone. Qai vakatubu kauwai ni ra sa tukuna tiko ni neitou bose vakarau na vunivola vakacegu ni tabagone. Dua na ka sa vakatubu kauwai tiko na nodra veitarogi na Sunday school. Laurai e Suva ni lutu sara ga vakaca. Lutu sara ga vakaca na vakatagedegede ni rawa ka vakaveitarogi na Sunday school e Suva ni raici vata kei ira mai taudaku. Na lotu vakacava eda via susuga ena siga ni mataka? Na cava eda raivotutaka tiko na ilakolako oqo? Me vakacabera na nodra bula na luveda, me ra marautaka na lotu oqo, me ra kunea na vinaka ni Kalou ena veisiga ni mataka. Kena itinitini saka vei keda na siga levu edaidai. Sa vakaukauwataka tale na ibalebale ni yaca i Isikeli, God strengthens. Sa vakatara na Kalou me sema rawa ko Isikeli ki na uciwai ko Kipa, sa qai sobu vua na kaukauwa me qarava rawa na itavi oqo. Eda lako sivita na macawa ni sovaraki ni Yalo Tabu. Eda kila na bibi ni kena rawa ni qaravi vakavinaka na cakacaka oqo, ni da sa rawata na kaukauwa mai cake, na kaukauwa ni Yalo Tabu. Sa levu na veimataqali kaukauwa sa tu na gauna nikua. Kaukauwa ni vuku, kaukauwa ni vuli, kaukauwa ni lavo, kaukauwa ni ka vakaiyau. Era sa vinaka, ia era sa sega ni yaga ena cakacaka ni susu lotu. Sa dua bau ga sa gadrevi vaka kina na kaukauwa ni nona Yalo Tabu na Kalou. Era sa lesu tiko mai na itukutuku ni qaravi ni veivakalotutaki. E rua na valenilotu eratou sa tukuna mai, italatala, sa vaka e duatani vakalada na veivakalotutaki oqo. Vakaduatani vakacava? Sa basika tiko so na tevoro viavialevu. Ra via veilevu vakacava? Sa kakavoravora na iloilo. Sa ramusu na katuba. Na bai ni tevali ni vakayakavi ni Turaga sa ramusu. A tukuna sega. Sega ni ra via veilevu. Sa ra vakila ga o ira ni ra malumalumu na gauna sa oti. Qo era sa veivosaki me ra sa mai vakaukauwataki ira cake me ra veivorati kei keda. Na bolebole ni cakacaka oqo sa gadrevi na noda susu draki donu. Da rawata na kaukauwa mai cake me qaravi kina na cakacaka oqo. Au sa vakanuinui saka tiko na mataka edaidai. Sega tale e dua na kaukauwa. Ratou tukuna na dau veimasulaki tiko ni so na tevoro sa tukuna tiko mai vaqo, de sa na tevoro, lako tani. Lako tani ena yaca i Jisu. A tukuna vaqo na tevoro, seti, seti, sega ni dua na kaukauwa tiko vei iko. Tara ga mada koya toka e yasamu, dua na kaukauwa tiko qori se warai? Ia na cakacaka eda na rogoca tiko na kena kaci kei na kena raivotu, na cakacaka ni veivakabulai, sa gadrevi kina na cakacaka ni sobu tu na kena kaukauwa, na cakacaka ni nona Yalo Tabu na Kalou. Tukuna vaqo na itukutuku baleti Isikeli, Ezekiel was truly the tower of strength in the midst of the defeated people. Also, God made him to resist the opposition of hard-hearted and rebellious Israelites. Sa sega wale ga ni cakacaka da sagata tiko me rawa na veivakabulai. Era tu na meca ra veisagasaga tiko na ilakolako oqo. Sa gadrevi kina na cakacaka ni vakacabo isoro vakayalo me rawati kina vavinaka na cakacaka oqo e dokai, rokovi duadua ga kina na Kalou. Na lotu vinaka, Centenary, na lotu vinaka e rogoca tiko na tagi ka lako yani. Me sa noda inaki na cakacaka ni veisusu lotu oqo me vakaio na Kalou, me sa mai tiko ena keda maliwa, me da qaravi koya ena yalo savasava, me rawati vaka kina na kaukauwa mai cake. Vakanawaci vinaka na cakacaka oqo, dokai, rokovi sa tu ga kina na Kalou. Na yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, sa noqu masu vakalougatataki keda na Kalou. Itukutuku lekaleka bolebole eda sa rogoca vata ena yakavi sigalevu edaidai.